Telegiornali in sardu doxi de su mese gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. Reis in Masainas, su Reis, rèditu de incruida sotziali est realidadi po su comunu de Masainas. Sa giunta comunali, ghiada de su sìndigu Ivu Melis, at difatis adotau in dì de oi sa delìbera chi introduit segundu sa lei regionali dexeotu, aprobada de su Cunsillu regionali s'istadi passada Pustis de punna longa po parti de su segretàriu regionali de Sel, Luca Pizzuto. In dì chi lompint ant a essi a disponimentu peri is servìtzius internet is documentus relativus a is arrechisitus netzessàrius po s'acostai a custu agiudu, paris a is paperis po presentai dimanda. A parri de su sìndigu Melis, custa aina rapresentat un'ismasciada de importu in su guvernu de is arresursas destinadas a is bandas prus dèbilis de sa populatzioni e arrapresentat atra cosa respetu a su sustentu temporàneu e a is fainas pagu cumprias fatas po alluxentai a is polìticus chi ddas propagandaiant sceti. Traballadoris sotzialmenti ùtilis funt cincuanta is sena traballu. A cincuanta traballadoris impreaus in òperas sotzialis, de custus trintacincu residentis in su Sulcis, no ddis ant arrennovau su cuntratu de traballu. Is traballadoris fiant ocupaus finas a su trintunu de su mese idas passau, prus che totu in is cantieris comunalis. Fatu est chi arisera mericeddu su cabu de gabinetu de s'assessorau regionali a su traballu Luca Mereu est andau in Carbònia po testimongiai s'acòstida de sa Regioni respetu a sa dibata de is traballadoris LSU. Peristanti cras is sìndigus de su Sulcis e is cunfederatzionis regionalis de CGIL, Cisl e Uila ddus ant cunvocaus in Casteddu s'assessori regionali a su traballu Virginia Mura po esaminai is crititzidadis chi ndi essint de s'impossibilidadi temporànea de nci lompi a innantis is ocupatzionis de is traballadoris LSU. Agitòriu trampas antzianus. Agitòriu trampas in sa tzitadi de Carbònia, is atopus funt ponendi·sì in fatu sempri prus a fitianu in is ùrtimas cidas. In particulari, unus cantu criminalis cun s'agiudu de unu telecumandu eletrònicu funt arrennèscius a nci intrai a intru unas cantu veturas pighendi·ndi unus cantu trastus de valori cumenti arràdius e billeteras. Atopus sìmilis funt acontèssius in su bixinau de Is Meis e in zona de bia Fertilia. Ddoi at però finas unus cantu atopus asuba is chi tocat a aturai atentus. Is pertocaus funt antzianus e fiudas chi funt in arrisgu trampa po parti de personis bistias cumenti a politziotus, militaris frassus o tènnicus de su gasu e de s'Enel frassus chi si podint presentai in domu cun intentus diferentis po pedì a pustis dinai. Discàrrigas a celu obertu. Annu nou problemas bècius, sighit s'apretu a refudus in Carbònia. Is immàginis chistionant a solas e testimòngiant s'esistèntzia de una berdadera discàrriga a celu obertu in làcanas de Carbònia, in unu caminu pagu trastigiau a palas de su supermercau de bia Dalmàtzia. Matalafus, bussas, televisionis bècias cun tubu catòdicu, crapitas E carcassa de veturas funt su spetàculu sbregungìu chi agataus de unus cantu mesis in custa zona. Custu, intre atras cosas, est unu sceti de is discàrrigas meda chi s'agatant in comunu de Carbònia e làcanas, prus che totu in zonas iscuriosas e pagu trastigiadas.